Allin chamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llajta masis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan p'unchay apamusaykichis uj video kay suyu Salvadormanta. Kay video kashan, Nayib Bukele watejmanta yaykun umalliq kay suyu Salvadorman. Imarayku? Ñawpapiña pay karqa umalliq kay suyu Salvadormanta. Kunan watejman chijllasqa kashan kay umallinanpaq kay suyu Salvadorpi. Kunan chay video qhawarisun. Chayman hina imachus rikch'ariwanqa kay video noqa t'ukusqay nimusqaykichis, qankunapis t'ukusqaykichis qhelqarimuychis. Kunan qallarina qhawariyta. Los salvadoreños hemos dado el voto de confianza al presidente Nayib Bukele, porque hemos visto su capacidad y visión para seguir construyendo el país que todos merecemos. Chay chhika runa. Hoy celebramos la elección del presidente Nayib Bukele y el vicepresidente Félix Ulloa, quienes continuarán este camino de transformación que El Salvador ha empezado a vivir desde 2019. Chay uyarishankichis imaraykuchus kay. Después de 5 años, nos encontramos nuevamente frente al Palacio Nacional para celebrar el inicio de un nuevo amanecer para los salvadoreños. Nuestro amor por El Salvador sigue haciendo esto posible. Chay uyarishankichis mashkha watatañachus umallerqa kay Nayib Bukele kay suyu Salvadorpi. Uyarina, chayman hina noqa t'ukusqayta nimusqayki, chantapis. El presidente electo se ha convertido en el mandatario más popular e influyente en América Latina, liderando encuestas de opinión con el mayor número de Chay aprobación. runa Bukele, Bukele nispa qhaparisanku kusisqas. Lograr lo que aquí hemos logrado no ha sido el trabajo de pocas personas, sino una labor titánica de miles de salvadoreños. Chay chhika runa. Chay jatun llajtasmantachá rinku chay waj llajtaman maypichus kay ruwakushan kunan p'unchay. Chantapis noqa nini kay uyarinkichis kay runamasinchis rimarimun kay videopi, pay nin kay uyarinki. 5 años después de que el presidente tomó posesión, el centro histórico vuelve a ser el escenario donde mandatarios, extranjeros y personalidades importantes serán testigos de un capítulo más de nuestra nueva historia. Chay chhika, chay chhikapuni runaqa. Chay ñan puka, puka ñantachá purenqanku runas pichus renqa qhawariq, imaynatachus kay umalliq Nayib Bukele nisqa. El mundo entero está siendo testigo de la decisión clara y soberana del pueblo Chaypi salvadoreño. cargota hap'enqa, kunan qhawarina. Este día, el corazón de San Salvador es el escenario de un evento sin precedentes que cambiará para siempre el rumbo de nuestro querido El Salvador. Uyarichis nisqanta, chayman hina noqa t'ukurisqay nimusqaykichis. Chantapis qhawarichis chay chhika runa tukuy laya suyusman qhelqarisanku, México, Argentina, tukuy laduman qhelqarisanku, runas kusisqas. Noqapis kusisqa kasani qhawarispa imaynatachus kay runa masinchis kay suyu Salvadorpi qallarisanku sumaq kawsayta. A ver, kunan qhawarina. Hoy, El Salvador marca un antes y un después. Esta jornada histórica refleja el deseo de cambio y progreso del pueblo salvadoreño. Españamantapis qhelqarisanku. Tukuy laya suyusman qhelqerisanku. Imarayku kay umalliq Nayib Bukeletaqa kay jallp'a pachapi riqsinku, ma jinata waj waj umalliqkunata riqsinkuchu. Estamos presenciando un evento que quedará grabado en la historia. Más que un acto protocolario, es el comienzo de un futuro lleno de promesas y oportunidades para El Salvador. Es la prueba de la reinvención de este hermoso país. Un pacto renovado entre el gobierno y su gente, basado en la confianza y la visión de un El Salvador más próspero. Cosa pacha, chay runaqa kusisqas kay karuwajyanankuwan chaypi qhawarisanku, videos ruwarisanku. Cosa pacha. Democracia es el poder en las manos del pueblo. Y el pueblo salvadoreño decidió confiar una vez más en el presidente Nayib Bukele. Chaypi chay p'unchaypi qhawariq chay umalliq Nayib Bukeletaqa qhawarisunchá chayta. Este día, los salvadoreños, invitados especiales y todos aquellos espectadores que nos ven desde cualquier parte del mundo, estamos siendo testigos del nuevo capítulo en la historia y una nueva oportunidad de seguir transformando a El Salvador. Huch'uyman hatunman rinku qhawariq chayta, Kusisqas kay kunan kay p'unchay chaypi ruwasanku hatun raymita, imarayku uj sumaq runa yaykun umalliq chay suyu Salvadorman. Chayta qhawarisanchis, chantapis qhawariychis qhelqerisqankuta kay kaypi runa runamasinchis kaypi qhelqerinku, Tukuy laya suyusman qhelqerisanku. Chayta qhawariychis, chantapis chay chhika runa. Chay qhawarisanchis hut'uymanta hatunman hasta hatuntatas karisanku chay hatun raymipi kay suyu Salvadorpi. Chantataq noqa tapuriykichisman, imataq karqa kay hatun poqoy killapi, kay watapi? Karqa, a ver, yuyarisaq. A ver, kaypi ñawiripusaykichis nin. Kay watapi, kay hatun poqoy killapi, imataq karqa kay suyu Salvadorpi? Kay Nayib Bukele nisqa atiparqa kay chijllanapi. Chijllarqanku umallista, askha yaykurqanku, askha runas chaskikurqanku umalli kanankupaq kay suyu Salvadorpi. Chaypi atiparqa tukuyta, tukuyta. Kay atiparqa uyarinaraq, uyarinaraq. A continuación, presenciaremos el ingreso del señor presidente de la Asamblea Legislativa, Ernesto Castro. Kay Ernesto Castro kay umalliq Nayib Bukeleta yanapan llank'ayninpi, chay yaykunqa. Vista a la derecha. Atención, presente. Militares. Atiparqa ñawiripusaykichis, atiparqa 55 chiklayniyuq atiparqa, tukuyta atiparqa. Tukuy suyu Salvador chijllarqa kay Nayib Bukele nisqata, Chayman hina kunan kay chay atipaspataq kunan 5 wataq kay hamuq pachapi kay umalliq Nayib Bukele gobiernoman yaykunqa. Chaypitaj watejmanta llank'anqa tukuy suyunpaj. Chantapis chijllasqa karqa sumaj llimphu ch'uwa chijllaypi, mana ni qhonchu chijllaypi, nima llullakuspa, ni suwaspa chijllakunas, nima kay umalliq Nayib Bukele yaykun chay gobiernoman. Wakinkunas tukuy ima ruwarqanku, suwakurqanku chijllakunasta, chantapis runata qolqeta qonku atipay munaspa kay umalliq Nayib Bukelete. Ma atipankuchu, chayman jina tukuy suyu yanapan kay umalliq Nayib Bukeletaqa. Descansen. ¡Ar! Escuela Militar. Descanso. Ahora presenciaremos el ingreso de los honorables jefes de Estado. Escuela Militar. Chay Atención. jefes de Estado kamachiqkuna chayqa, chaykunapis yanapan kay umalliq Nayib Bukele nisqata. Chantapis qankuna Atención, presenten. Uyarina, uyarina. Chantapis qankuna yuyarinaykichis tiyan imaraykuchus Excelentísimo señor munasqa. presidente de la Cámara de Representantes del Reino de Marruecos, Rashid Talbi Alami. Chay hina karu suyuman hamurisan, kay Marruecosmanta hamurisan, chay Rashid Alam, Rashid Talbi Alami, chay chhika qharumanta rin qhawari, nin yanapaj. Chanta nisarqaykichis kay umalliq Nayib Bukeleta munakunku tukuy suyunpi, imarayku sumaq llank'anku. Qankuna mana yacharqankichischu ichapis kay chay suyu Salvadorpi askha wañuchiq kanku sapa p'unchay phisqa chunka runasta sapa p'unchay wañuchiq kanku. Excelentísimo primer ministro de Belice, John Briceño, y primera dama. Chay waq suyumanta, suyu Belicemanta rin qhawariq chaytapis kunan chayta qhawarichis, chanta willasharqaykichis imayna imaraykuchus munakunku kay runa masinchik kay suyu Salvadormanta kay umalliq Nayib Bukeleta. Chay suyunpi sapa p'unchay wañuchiq kanku runata. Chayman hina runa mana manchichikuspa ma lluqsiqchu kanku ni ñankunaspa nima ranqhakuqpis riq kanku qolqenkuta qhichuq kanku runamanta. Chaykunata q'ala hisk'an hisk'ana wasipi q'alata. Chaymanta watiqman qallarinku hatarikuyta, llank'ayta. Chayman hina uchkitaman uchika kunan pay ruwan uj hatun hisk'ana wasita chaypi tukuy suwasta hisk'anku, tukuy suwas. Chayman hinataq ma pay sapallanchu llank'an, hatarikunanpaq llaqtaqa. Tukuy llank'anku policías, militares, médicos, abogados, jueces, tukuy llank'anku sumaq kawsay kananpaq suyunpi hatarikunankupaq. Imaynatachus kay runa masinchis videopi rimarimun, kikinta ruwan kay umalliq Nayib Bukele. Chayraykus munakunku, chayraykus watiqmanta chiqllanku kunan kay hamuq pachapi phisqa watata gobiernopi kanqa. Imatachus ruwanqa chaypi imarayku kay ñawpa phisqa watapi gobiernopi kasaqtinqa pay ruwarqa cárceles, bibliotecas, ñustasta chiqllarqanku chanta Messipis rirqa chay suyu Salvadormi. Tukuy suyusman qhawarinku kay suyu Salvadorta imaynatachus llank'asqanta. Chayraykus noqapis munani hina llank'ananta suyunchispi umalliqa. Mana hinatachu llank'anku. Chantapis tapurikuni, rinqachus manachus kay suyu Boliviamanta kay suyu Salvadorman qhawariq imaynatachus kay Umalliq Nayib Bukele yaykusan watejmanta gobiernoman. Ichapis renqa, ichapis mana renqa. Chayman jina qhawarisun. A ver, kunan waj warmisina yaykunqa kay ñan puka ñan patapi purisanku. ¿Eh? Excelentísimo primer ministro de Belice, John Briceño, y primera dama. Viceministro, primer ministro ninsina. Chaypis llank'allantaj kay umalliq Nayib Bukele. Chantapis qhawariychis kay Canadamanta, suyu Canadamanta, tukuy laya suyusman qhelqerisanku. Imarayku kay umalliq Nayib Bukele tukuy suyuspi kay jallp'a pachapi rejsisqa, ni mayqen presidente jina rejsisqachu. Imarayku ancha yachayniyuq sut'ita ruwan tukuy imatapis mapa kanchu, imatachus ruwan chayta nimun, chantapis sapa uj yachachimun imatachus ruwasqanta, chantapis kunan kinsa willay karqa, chay kinsa willaypeqa nerqa municipiosta juch'uyman tukuchenqa, diputadosta khuskanman tukuchenqa, chanta jisk'ana wasis ruwanqa chay suwas yuraj kunkas kanku chaykunapaj. Imarayku? Chaykunaqa suwas kanku kay suyu Salvadormanta qolqeta paykunalla sat'ikoj kanku bancosninkuman, chaymanta orqhoytawantaj rantej kanku wasista, tukuy imata. Kunan chay suwastaqa carcelman jisk'achin. Nin, Mashkha watapis kachun, mana juchayki kanqachu tukukuy, hasta qan p'ampachanaykikama chay Excelentísima juchaykita, señora nispa. primera ministra de la República de Guinea Ecuatorial, Chay Guinea Manuela Roca Ecuatorialmanta Botey. uj umalli rillarantaq warmi, chay yaykurisan. Chanta, imatawan niykichisman kay umalli Nayib Bukele? Noqa niyman, ancha sumaj munasqa tukuy suyusmanta wakinkuna qhawarinku sumaj ñawiwan, sumaj sonqowan, imarayku munanku suyusninpaj kikin kananta, kikin uj runa kananta, llank'ador mana suwa, mana llulla kananta, chayta munanku. Noqanchis suyunchispi tiyan llulla, suwas, paykunalla tukuy ima munanku, paykunalla qolqeta apakapunku, paykunalla wasiyoj kanku, qankunataj raymis ruwarinkichis chay jina suwaspaj, qolqe tantaytawan raymis ruwarinkichis, qankuna tantanaykichista qolqeta waj runas pichus yachay munan chayman yanapanapaj. Qankuna chay imata imata munankichis, imata suyankichis chay jina suwa runasmantari? Tapurikunaykichis tiyan qankuna. Chayman jina sumaj llank'asunman pichus yaykunman umalli suyunchispi kay Boliviapiqa sumaj runa kajtenqa tukuypis llank'anman kusisqa. Chayta noqa munani suyunchispaj kay suyu Boliviapaj. Chayrayku qhawarini kay jina video. Excelentísimo señor presidente de Ecuador, Daniel Daniel Noboa Noboa y primera kikillantaj dama. kikin Nayib Bukele jina llank'asan. Chaypis ashkha suwas karqa chay suyunpi, chayta jisk'allasantaj. Ma suwajllachu chay narcotraficantes pichus drogas ruwanku chaykunastapis jisk'asanku. Imaynatachus kay Salvadorpi jisk'anku. Imaynatachus kay suyu Salvadorpi Imaynatachus kay suyu Salvadorpi jisk'arqanku tukuy chay narcotraficantes maraskunasta jisk'arqanku kikin kay Noboa jisk'asan Ecuadorpi. Kikin llank'ay munan kay umalliq Nayib Bukele jina. Noqanchispi chijllananchis tiyan uj sumaj runata suyunchispi kikin llank'ananta, manaña suwananta. Noqanchis kikillantapuni manapis runa kanman jina chaypichus suwaskanku chayllatapuni chijllanchis. Manaña jina kananchu tiyan. Noqanchis rijch'arinanchis tiyan, sumaj yachay mask'arinanchis tiyan. Chayman jinataj noqa kay video aparimuykichis qankuna qhawarinaykichispaj, yachanaykichispaj imaynatachus waj suyuspi llank'anku. Chayman jina qhawaspa noqanchispis munasunman umalliqta kay suyu Boliviamanta kikin llank'ananta. Chantapis imatawan niykichisman? Imatawan chantapis niykichisman kay Boliviaman uj ñawirisan qhelqarin Boliviamantapis rillantaj. Imatawan niykichisman kay umalliq Nayib Bukelemanta? Payqa nin, pichus noqawan llank'ay munan, llank'asaj. Amataq Excelentísimo señor uyarina, presidente de uyarina. la República Argentina, Javier Milei. Mileipis sumaj llank'arisan. Sapa uj llank'asan suyunpi. Mileiqa ma qolqe kanchu llajtanpi, economista pay, chayman jina jatarichiy munasan llajtanpi. Chay ñawpa umalliq q'ala qolqe apakapun, ni uj phatawan saqenchu suyu Argentinataqa. Kunan kay Milei jatarichisan uchkitaman uchika. Uj suyu onqosqa kajtin mana jatarikunchu jina, uj runa jina, uchkitaman uchika jatarikun. Kunan kay umalliq Mileipis sumaj, chaytapis noqa uyarini, rejsini. Chayman jina videostapis apamurqaykichis. Chantapis ima niykichisman? Qankuna qhawarinaykichis tiyan umalliqta kay suyu Boliviapi. Imaynachus yarkorqa, kunan imaynachus lluqsinqa, imayuqchus karqa yaykusaqtin, wasiyuqchus karqa, carruyuqchus karqa, tukuy chayta qhawarinaykichis tiyan. Kunan lluqsiqtin wasiyuqchus manachus wakinkuna lluqsinku uj edificioyuq, pachaqchuyuq, tukuy ima. Noqanchisri ni imayuq. Suyunchispiqa ni llank'aypis kanchu. Excelentísima señora presidenta de la República de Kosovo, Vjosa Osmani Chay Sadriu. waj suyu Kosovo nin chaymanta uj warmi umalliq yayku. Vjosa Osmani nin, umalliq chay Kosovomanta, suyu Kosovomanta. Nisarqaykichis. Noqanchis suyunchispiqa mani llank'aypis kanchu. Chayraykus wakin runa sapa p'unchay refresquitos mikhunasta tukuy imasta ranqhakamunku ñankunaspi. Chaypitaq policías jamunku, qhechunku qolqesitunkuta, imatachus ranqhakusanku chaytapis qhechullankuta. Chayta ruwanankuri, chayta ruwanantari hisk'ananku suwasta. Suwastaqa kacharparinku, paykunawan sina llank'anku sumaqtas. Pichus llank'an sumaqta, mana huchachakuspa, chaykunataqa hisk'anku, qhechunku, tukuy ima ruwanku. Ma chay kananchu tiyan. Kay suyu Salvadorpi chayta tukuchin. Nin, mercadoski charipusaykichis chaypi qankuna ranqhanaykichispa. Kunan autobusista mosoqkunas apanqanku. Imapaq waj hina kanqa transporte, mana unay hinachu. Noqanchispi llaqtanchispi transporte millay. Qankuna yachankichis, qhawarinaykichis china. Chayman hina qankuna chillankichis, manachu uyarisawankichischu, manachu uyariwaychis. Chantapis niyman kunan kay Boliviapi chikllay kallanqataq. Chaypiqa qankuna chikllaychis uj sumaq runata. Uj sumaq runa llank'anan tiyan imaynatachus kay umalliq Nayib Bukele suwasqa hisk'an kikinta qallarinan tiyan hisk'aspa. Chanta hisk'anan tiyan chay suwas yuraq kunkas kanku corbatayuq chaykunata hisk'arinanku tiyan. A ver, uyarisun pichu El yaykonqa. excelentísimo señor presidente de la República de Paraguay, Santiago Peña Suyu y primera Paraguayman dama. yaykusan umalli, warminwan. Chay Bolivia mana sina rinchu. Ni Bolivia, ni Brasil, ni Colombia, ni Venezuela, chanta chay suyus jina ma rinchu. Imarayku ma rinkuchu? Ma kikinta llank'ay munankuchu, paykuna suwallayta munanku. A ver, uyarisun a yaykunqankuchus manachus. Chay chhika runa rinku. Chay chhika runata qhelqerisanku. Bukele, Bukele nispachá jawapipis qhaparisanku. Noqa kusisqa kani imaraykuchus chay suyu Salvador kunan sumaq kawsayman risan. Ñawpata mana kaq hinata kawsay atiqchu kanku, ñak'ariypi kawsaq kanku. Imaynatachus noqanchis kay Bolivia suyupi ñak'ariypi kawsanchis. Man noqa chaypichu tiyakuni, kay suyu Espiñapi tiyakuni. Noqa yachani imaynachus a tiyapuwan mamay, tatay, wawqisniy, ñañasniy, chaykuna niwanku. Kunan kay Evo Morales yaykuy munasan chay chhika suwata qankuna churay munasankichis. Paykunalla qolqeyuq tukuy ima qankuna ari qolqe rikhurichimusani kay nispa. Hallp'aykichista wak suyusman ranqanqanku. Ranqanqanku kay suyu Chinaman. Chinaqa askha qolqeyuq. Chay Chinaqa nin ari qusayki imata qowanki qanri. Ari firma paykuna raqhanqanku yachayta ari kay kaypi kay qhuyaminata qan oro orqhuy 50 60 años orqhuy qolqe qoway hinata ranqhanqa tukuy imata qankunata Evollata opa hina sunsuq hina qhatinkichis mana rikch'ariy atinkichis. Noqanchis qallarinanchis tiyan tarpuywan mana onqosqachu hallp'anchis. Kay wak suyuspi onqosqa ni mikhunapis kanñachu. Noqanchis tarpusunman chayta ranqhasunman chayman ma onqoypis kanmanchu llaqtanchispi. Fabricas ruwankichis hallp'a onqochin fabricasqa. Chayta qankuna yachanaykichis tiyan. Tecnología mask'ananchis tiyan. Ma tecnologianchis kanchu. Tukuy imapis tiyapuwanchis tecnologiaqa ma kanchu. Wawastaqa yachay wasiman kachananchis tiyan. Chaykunapaqqa qolqe kanan tiyan. Chaykuna yachay wasiman rinankupaqqa qhasilla rinanku tiyan, man ni phatapis pagananchischu tiyan. Chayta mask'ananchis tiyan. Qankuna wak suyus qhatikusankichis chaypi qolqerayku. Wak runas chaypi qhatikusankichis qolqerayku. Hamunku uj arroba, uj quintal azucarwan chay uj kiloman qorisunkichis, votos qonkichis qankuna chay uj kilo azúcar, uj kilo arroz maskha qankuna watatachu aguantachinkichis? Mana. Ni uj p'unchaypis kanqachu. Chayrayku qankuna votosniykichis qankuna choqankichis. Ni mayqen suwa runas yaykunanchu tiyan umalliq suyunchispi. Pichus huchayuqman yaykunanchu tiyan. Pichus yaykurqaña mana ima ruwanchu chaypis mana yaykunanchu tiyan. Pichus qolqeta suwan gobiernoman chaykunas mana yaykunanchu tiyan. Juecespis wajina kanan tiyan, alcaldespis mosoq kanan tiyan. Imarayku q'alapi chana tiyan, q'alata. Nitaq llank'anankuta munanmanchu yawar ayllus wakinkuna hermanon, cuñadan, warmin llank'anku. Mana, ma hinachu kanan tiyan, wajina kanan tiyan. Chayraykus qhawarinanchis tiyan imaynatachus kay Salvadorpi llank'arinku, Argentinapi, Ecuadorpi imaynatachus llank'arisanku. Chayman hina noqanchis Nisunman, imataj kay suyunchispi kanan tiyan sumaj kawsay kananpaj? Chayta ninanchis tiyan. Kay tukuy suyu Sudamérica qhawarinchis kay suyu Salvadorta imaynatachus llank'ashanku. Mana noqallanchischu kay jallp'a pachapi chay tukuy suyus qhawarinku. Qankuna pitapis tapurinkichisman ninkichisman, Qan rejsinkichu kay umalliq Nayib Bukeleta? Nenqa, Arí, noqa rejsini, qhawani, Excelentísima señora uyarini. Presidenta de la República de Honduras, Xiomara Castro de Zelaya. Umalliq Hondurasmanta warmi, kinsa warmiña hina yaykun, tawa warmiñachus umalliq, eh? Warmis kunan astawan yuyayniyuq karishanku. Mana yachanichu imaynatachus gobiernan, man chayta yachanichu, recién uyarishani chay sutista. Pichus rejsisqa astawan kay pachapi kashan Nayib Bukele, Milei y Noboa. Chay kinsata arí noqa qhawarini videosnin. Wakinkunajpa ma qhawarinichu. Imarayku suwayllata yachachimunku, ma astawan yachachinkuchu nimatapis. Kunan noqa kay videos ma qhawarikuni kusisqa. Ah, chantapis nisharqaykichis. Kay suyu Salvadorpi ninku noqayku munayku qhatiyta kay umalliq Nayib Bukeleta, imarayku pay sumaq llank'ay, yachachiwayku llank'ayta, yachachiwayku mask'ayta yachayta. Chantapis payqa ma sapallanchu llank'anku, llank'an policías militares tukuywan, eh? Chay llank'ay llank'aspari pichus hamunqa kay pachapi wawaspaqqa sumaq kawsay saqesqayku. Noqanchis suyunchispiri ima saqenqanku? Ni imatapis saqenqankuchu. Wajcha wawasta hina ñankunas p'akarasqata hina saqewasun, ni wasiyuq, ni mikhunayuq, ni qolqeyuq, ni llank'ayniyuq. Chaytachu munankichis? Mana, eh? Waj hinata munankichis kawsayta, entonces waj waj sumaq runa mask'arinanchis tiyan á, o warmita. Ma qharillatachu warmi mask'asunman. Noqa Excelentísimo señor munayman presidente wajina de la kananta República de Costa suyunchis. Rica, Rodrigo Chávez y primera dama. Chay umalli Costa Rica nin, suyu Costa Ricaman yaykusan warminwan. Nisina Bolivia rinchu. Nisina. Imarayku mana munankuchu á. Imata risun chaypi mana noqanchis suwas kanchis mana risunmanchu ninkuchá á. Chayraykus mana rinkuchu. A ver, qhawarinallapuni á. Chay tukuy ladoman qhelqerisanku runaspis. Eh? Tukuy suyusmanta. Kay Nayib Bukele rejsisqa sumaq umalliq nisqata. Hina hina chay sutiyuq rejsisqa karisan kay jallp'a pachapi. Ay, noqanchispis imatachus ruwasunman ari. Chay qhawarispa noqa t'ukurini, á, t'ukurini. May mayk'aqchus suyuy kay Bolivia suyuqa wajinaman tukunqa. Mayk'aqchus. Noqa kayta qhawarikuspa sonqoy nanawan, umaytaq phatawan, imarayku mañuq tuyuq hina umallinchis kay Bolivia suyupiqa. Ni pi puro suwaslla, Su chaypaqqa Majestad, ñuqtuyu. el Rey de España, Felipe VI. Chay Españaman rin kay Felipe VI reynin, eh. Kay suyu Españapipis grave suwasllatapuni kanku. Grave chay jatun qotuchay ruwanku chaypiqa qhaparikunku qan suwa kanki jaqay suway warmiykirayku tukuy imas nikunku. Paykunalla Tumpakunku mana imatapis ruwankuchu. Ay, allin llaki noqa kusirikuni kay jina qhelqarimunku kay runas tukuy suyusmanta. Qhawarisankichis kaypi España, Argentina, Uruguay, Paraguay, waj suyusmanta. Ay, tukuypis munanku ari jina kananta. Chay rey chukurenqa. Escuela Militar. Chaykunan militar sina. ¡Al hombro! ¡Ar! ¡Descansen! ¡Ar! Escuela Militar. ¡Descanso! Chay jina k'achita rikhuchikamun, eh? Willkachakana wasipis chay wasi gobiernochá chay maypichus puka ñan kashan chay mana yachanichu, chaypis qankuna yachankichis noqaman astawan qhelqarimuychis. Chay watejman qhawarisanchis, qhawarina qhawarina. A ver, imastawan qankuna yachankichis kay umalliq Nayib Bukelemanta? Qhelqarimuychis, noqa yachasqay nimusqayki nimuniña niyman, eh? Chantapis qankuna imata munankichisman suyuykichispaj? Maymanta qhawamushawankichis? Qhelqarimuychis chayta. Noqa niykichisña imatachus munani kay video qhawaspa, imaynatachus noqa munayman tukuy sonqoywan mañarikuni kay hatun tatanchista kay suyu Bolivia wajinaman tukunanta. Imarayku suyu Boliviapi tukuy ima tiyan, tukuy ima, tukuy ima tiyan. Kay suyu Salvadorpiri mana imapis kanchu. Chayman jina paykuna ima niyman jallp'a jatun qhochasniyuq. Chayman jina runa rin qhawariq, riqsiq. Kunan manaña ñawpaq jinachu wañuchin runasta, sino jark'arikunkuña. Kay Nayib Bukele jark'arikun tukuy runasta, manaña chay suwa runas ni wañuchiy runas kanñachu, q'alajis k'anña. Chayraykus runa kunan riqsin astawan riy munanku chay suyuman, chayraykus qolqeyuq kanku. Chantapis pay kay Nayib Bukeleqa ruwasan llank'aykunasta tukuy runa masinkupaq. Suyunchispiri tukuy ima kaqtin wajcha wawas jina kawsanchis. Noqanchis mask'ananchis tiyan wawasninchista yachay wasiman rinanta, chaymanta hatun yachay wasiman tukuchinankupaq rinanku tiyan. Chayman jina ichapis astawan profesionales ninku, kankuman hampiq runa, chanta wasi ruwaq runa, chanta kankuman ingenieros, jallp'a tarpudor agrónomos ninku, veterinarios, tukuy ima pichus ruwan tecnología chaykuna IA ninku chaykunawan, internetpis kay suyupi gratis qhasilla mana rantinkuchu. Suyunchispiri tukuy ima rantina, internetqa chay chhika valesqa, chaykuna wajina kanan tiyan. Pichus sumaq yachayniyuq chayta yanapana, qolqeyuq kaqtinpis chaykunapaq wasis ruwana, pichus viejitusña, abuelitusña nin, hatun tatas nin, si, pichus hatun mamas, pichus hatun tatas, chaykunapaqqa ruwana tiyan uj llank'aykuna hampina runasta rinankupaq wasinkuman En este día yanapaq. especial, Kunan todos uyarina. los salvadoreños Nos unimos para celebrar con orgullo un nuevo capítulo en nuestra historia. En tan solo unos años, El Salvador ha experimentado un cambio profundo. Después de superar décadas de miedo y adversidad, hoy los salvadoreños podemos sentirnos verdaderamente libres. En este momento, podemos afirmar que El Salvador ha renacido. Llegar hasta aquí no ha sido fácil, pero hemos tenido la valentía y el coraje para tomar las decisiones correctas. Cada paso que hemos dado nos ha llevado a alcanzar la paz y la tranquilidad que durante tanto tiempo habíamos soñado. Estamos logrando lo que antes parecía inalcanzable. Uyariychis nisqanta. Ahora los salvadoreños tenemos la posibilidad de conocer y disfrutar nuestro país sin las barreras invisibles que antes nos dividían. Los salvadoreños están emprendiendo, innovando y construyendo un mejor país para que las futuras generaciones tengan las condiciones necesarias para alcanzar su máximo potencial. Este es el momento en el que los salvadoreños podemos reconocer nuestras capacidades y contribuir positivamente al desarrollo de nuestro país. Chay uyarinkichis imaynatachus paykuna llank'anku chay nimunku. ¿Eh? Kallpayoj kayku, kallpayoj hatarikuyku sumaq llank'ayta ruwanapaq kay suyupaq nin, ¿eh? Tukuy ma ujllachu. Chayman hina kawsayman apakuyku. Noqa kusikuni imaraykuchus paykuna ñak'ariypi 500 watasta karqanku. Chayman hina ñawpa umallisqa yaykuq kanku tukuy ima niq kanku, kayta ruwasayku, jaqayta ruwasayku, ni ima ruwaqchu kanku, qolqella orqhorikuq kanku. Paykunalla hatun wasiyuq kaq kanku. Kay runamasinchis kay suyu Salvadorqa waqcha wawas hina kaq kanku. Con vicepresidente En hina. estos momentos presenciaremos el ingreso del señor vicepresidente electo Umalli. de la República, Félix Ulloa, junto a su señora esposa. Payqa sullk'a umalli Félix Escuela militar, Ulloa. Atención. Kuraj umalliqtaq Nayib Bukele, ¿eh? Al hombro. Ay. Vista a la derecha. Atención, presenten. ¡Ar! Warmiwan yaykurisan paypis kusisqa. Noqanchispis hinata llank'arisuman suyunchispi ni chiqnikuspa, ni nispa qan yuraq kanki, qan yana kanki, qan kamba kanki, qan qolla kanki, ni ima nispa wawqi hina, uj runalla hina, uj ñawiyuq, uj sunquyuq hina llank'asunman, ¿eh? Hatarichinanchispaq suyunchista. Chayman hina, suyunchis hatarikuspaqa yanapasunman wak suyusta imaynatachus kay suyu Salvador umallin Nayib Bukele yanapay munan, pichus llank'ay munan paywan. Noqanchispis kikillantaq. Wakin suyuspiri chay umallinkuri atipayniyuq kallpayuq kay munanku wakin suyus sarunankupaq, wakin suyuswan wayk'anakunankupaq. Chayta mana noqanchis munanchismanchu imarayku. Wayk'anakuman yaykunku chayqa hallp'ataqa unquchinku chay bombaswan, tukuy ima hallp'awan unquchin. Chay hallp'aqa mana tarpukuypis atinchu. 50 watasta kanan tiyan hamuq pachapi, chayman hina recién sanuyakun, unquymanta sanuyaytawan recién hallp'a tarpumunchismanpis. Chaytaqa mana noqa munaymanchu suyuypaqqa, kay suyu Boliviapaqqa. Noqanchispis hatarikusunman kallpayuq thuru runas hina, thaskirisunman ñawpaqman, mask'asunman uj sumaq kawsayta. Chaypaqqa ruwananchis tiyan uj hatun yachaypi, uj hatun willayta willanapaq tukuyman, imaynatachus llank'asunman chayta. Escuela Militar al hombro. ¡Ar! Descansen. ¡Ar! Chaypi marq'arikusanku, k'apiy makita qurikusanku. Kay tukuy suyu Sudamérica munanku Nayib Bukeletaqa. Tukuy mañanku kikin kananta suyunpi uj umalliqta. Noqapis mañakuni. Este día, los salvadoreños, invitados especiales y todos aquellos espectadores que nos ven desde cualquier parte del mundo, estamos siendo testigos de la nueva oportunidad de seguir transformando a El Salvador. Gracias a todos los salvadoreños que nos honran con su presencia aquí y han sintonizado la transmisión en vivo de la investidura presidencial. Bukele, Nos Bukele encontramos nispa en el Centro qhaparisanku. Histórico de San Salvador, punto fundacional de nuestro querido El Salvador, un espacio rico en historia y cultura, con edificios y lugares emblemáticos que reflejan nuestra herencia arquitectónica y patrimonial. Chay uyarinkichis imatachus nimusan. T'ukuriychis umaykichispi. Chantá qhelqarimuychis imatachus qankuna t'ukunkichis. Ama qhepakuychischu, hatarikuychis. Manaña ñawpaq hinachu kanchis, yachayniyuqña kanchis. Noqa chayrayku kay hina El presidente munakuni electo kay hina se ha videostaqa. convertido en el mandatario más popular e influyente en América Latina, liderando encuestas de opinión con el mayor número de aprobación. Chay uyariychis nimusqanta. Sut'illan nimusan, mana llullakusanchu. Hace 5 años, Nayib Bukele se empezó a conocer como el presidente millennial Ñawpa o el pachapi, presidente más cool, gracias a sus ideas que rompieron los esquemas de lo tradicional. Nayib Bukele ha puesto a El Salvador en la agenda mundial como uno de los países más seguros del hemisferio occidental, Ajina pacha. a diferencia de la reputación que el país tuvo durante los gobiernos anteriores. Chay nimusqani, chayta Gracias a la nimullasantaq. visión, determinación y valentía del presidente Nayib Bukele, el renacimiento de El Salvador se ha vuelto un ejemplo para el resto del mundo. Imaynatachus paqarimun Guatemanta kay suyu Salvador kawsayman, kikin tukuy El munanku presidente nin, ¿eh? Nayib Bukele ha mantenido sus ideas claras y a través de su gestión ha renovado la visión de América Latina sobre la política. Ha demostrado que a través de las nuevas ideas es posible transformar un país. Wajinaman tukuchin, kay Nayib Bukele suyunta, imarayku, yachayniyuq, llank'ayniyuq, chayman hina wajman tukuchin. Sumaqman niyman noqaqa, tukuypa ma ujllapaqchu. Chay nimusqan cosa pacha. Noqanchispis suyunchispiri mana imatapis yachankuchu ruwayta. Mana tukuy imanchis ranqhasanku. Qankunata mana yachankichischu. Mana yachankichischu imachus tiyapuwanchis, hallp'anchis tiyanchus, fabricanchis tiyanchus, alcaldía noqanchispatachus, universidades noqanchispatachus, hospitales noqanchispatachus, maskha runachus llank'an. Mana yachankichischu, maskha juezchus kan, maskha fiscaliaschus tiyan. Mana yachankichischu. Noqanchis yachasunman chayri sumaqta risunman. Ah, kay kay oficina kay ladopi, kay oficina waj ladopi nispa sumaq purinchisman. Ni tramitestapis ruway atinchischu imarayku. Man yachankuchu ruwayta. Phisqa wata, suqta wata, uj trámite man ni tukukuy. Hallp'aspis minutaslla. Ni pi kanchu uj título propiedad uj wasimanta. Minutalla imarayku. Pichus ranqhay munan hallp'astaqa chay alcaldiaman qullqi qun, chay alcaldía ya ya ranqharay ranqharay hina ranqharanku. Runastaj qhepakunku hipotecanku autitusninkuta imanta jallp'a rantikunanrayku mayu qhepakunku tukuy ima. Chaytachu qankuna munankichis? Kunan gastapis tukuchinku, mana kanchu fábricas pichus llank'anku, mana ima kanchu. Kunan qankuna Evo yaykunqa, Evo imananqataj, Evo arí uj ratolla rikhurichimunqa qolqeta. Chantapis waj yaykuy munan kay Boliviapi tiyakun Asiaman jamun, Corea del Sur chaymanta, Corea del Surmanta pay Chin sutikun imacha chaypis yaykuy munan presidenteman, umalliqmanta niyman. Mana pay arí munan atinman, pero mana ya llaqtanchis junt'achisunmanchu puro fábricas onqochinqa jallp'ata imaynatachus kay suyuspi onqosqa kashanku chayraykus Sudamericata qhawanku wasinkuta jina. Noqanchis niwanchis wajcha wawas kankichis mana ima yachankichischu rinaykichis tiyan waj suyusman qankunata ranqharaykitawan jallp'aykichis waj suyusman kay Europa ladoman Hoy más que nunca, Estados los Unidosman salvadoreños ripusankichis. tenemos la certeza de que al fin somos dueños de nuestro propio destino. La democracia salvadoreña nuevamente habló fuerte y claro. Se ha escrito un nuevo capítulo de esta historia. Los salvadoreños somos dueños de un país pequeño, uno que le ha dado ejemplo al mundo de que cualquier problema se puede arreglar si hay voluntad para hacerlo. Chay uyariychis, chayta umaykichisman Los salvadoreños escogemos nuestro sat'iychis. camino y estamos con los brazos abiertos para todos. Queremos ser amigos de todos. Para que El Salvador renaciera, nos aseguramos de estar del lado de Dios y del pueblo. Chay uyarinkichis, ¿sí? Chay noqa nisharqaykichis chay yaykuy munani umalliqmanta chay Chin, Chinchus imachá sutikun mana yuyarinichu qankuna yachankichis pimantachus rimarimushan chayta. Chaynin tecnologiapa muyman autos ruwarisunman tukuy ima ruwarisunman arí ruwakunman mana noqa niymanchu mana nispa. Chayman ruwaspaqa llaqtanchis onqonman imaynatachus kay suyuspi waj suyuspi onqollantaq. Chayman hina niwanchis qankuna wajcha wawas kankichis qankuna ranqhankichis jallp'aykichista waj suyuman rinkichis. Pichus rantin jallp'aykichistaqa ma yachankichischu. Waj suyusman extranjeros, puro Hoy, extranjeros el rantirsanku. corazón de nuestra historia ofrece Qhawankichis la mana nimapaq oportunidad de qhapakunkichis. crear nuevas formas de participación ciudadana para el disfrute de todos en sano esparcimiento. El Salvador se renueva y con ello construiremos un futuro donde el progreso y el desarrollo sean pilares fundamentales. Las transformaciones que viven definirán un nuevo capítulo en la historia de El Salvador, uno lleno de esperanza y oportunidades para todos. Cosa pacha nimusqa. Chay nisaykichis qankuna chanta kutimuy munankichis kay waj suyumanta suyuykichisman ni jallp'ayuq ni mayuq kankichis. Wajcha wawasllataq tukunkichis. Chayraykus qankuna yachanaykichis tiyan imatachus munanku waj suyu waj umalliq waj suyusmanta ma kasunanchischu tiyan. Ma kasunaykichischu tiyan imarayku. Qankuna kay hina videos mask'anaykichis tiyan maypichus rikuchimun imatachus ruwanku chayta. Chayman jina qankuna ninkichisman, arí, ruwasunman, manchayrí mana. Kay suyu chinaqa rin sedamanta ñan nisqa, unay, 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 unay chayta munaj kanku, kunanqa ruwankuña. China, China suyuqa kay Xi Jinping umallenqa ancha yachayniyoj chaypis, chayqa qolqeta mant'an, pimanpis mant'an, chanta nin mana qan pagawankichu chayqa jallp'aykiwan qhepakusaj. Tukuy suyuspi tiyan jallp'an chinajtaqa. Imarayku umalliq Boliviaman chayrayku mañakun qolqeta, Bolivia jallp'ata qhepakaponqa chinapaj. Chayta qankuna yachanaykichis tiyan, chantapis chayraykus noqa kay tukuy suyu Sudamericata runas rimarini paykunapaj yachanankupaj imatachus munanku munanankupaj chijllanankupaj uj umalliqta sumaj yachayniyojta. Ichapis uj warmi, ichapis uj qhari ma yachanchischu. Pichus kallpayoj kajtin, pichus yachayoj kajtin chayta chijllana. Mana pichus nin autos apamusaj, tukuy ima ruwasaj, mana atikunchu. Uchhitaman uchhika ruwakun, ninman arí, noqaqa suwastaraj jisk'asaj, chantá recién kayta ruwayman. Jinata, arí. Wakinkuna tukuy ima phisqa watapi ruway munanku. Kay Nayib Bukeleqa phisqa watapi ima ruwan. Hoy iniciamos un nuevo capítulo en la historia de El Salvador. Después de 5 años, nuevamente nos encontramos en el centro histórico, corazón de la ciudad de San Salvador y principal testigo de las transformaciones que nuestro país ha vivido. Chay qhaparishankuña. ¿Sí? Desde 2019, los salvadoreños decidimos no seguir viviendo en el pasado. Decidimos elegir un futuro lleno de esperanzas y sueños. Chay nisarqaykichis kay phisqa watapi kay umalliq Nayib Bukeleqa ruwarqa, suwakunata hisk'arqa, chaymanta kinsa willay karqa, chaymanta fiscal mañarqa pichus llank'an kay umalliq Nayib Bukelewan qhawananta suwanchus manachus chayllata. Chaylla ruwan, chayman hinataq arí uchkitaman uchka qolqeta ruwan tukuy runamasinpaj qonanpaj, ma askhatachu. Chayman hina watejman wiñamunku. Wakinkuna fabricasta, autosta, tukuy imas ruwan nispa nin phisqa watapi. Chay Este tukuy día, tukuy ima estamos aquí nimunku. para presenciar la ceremonia de investidura presidencial, un acto solemne que consolida la elección del presidente Nayib Bukele y el vicepresidente electo Félix Ulloa. Chay nisarqaykichis. Wakin umalliqkuna tukuy ima ruway Este munanku evento phisqa se está watapi, manataq transmitiendo en atinkuchu. directo por televisión y a través de las cuentas oficiales del gobierno en redes sociales, para permitir a todos ser parte de este momento trascendental desde cualquier lugar del mundo. Chayraykus nisaykichis, ama kasuychischu pichus nenqa tukuy ima ruway atiyman phisqa watapi, ma atikunchu. Llulla, llullakusan. Imarayku pichus sumaq ruway munan, kinsa, kinsa ruwaykuna ruwanman sumaqta. Chayman hina, arí, kunan kay imaynatachus kay Nayib Bukele phisqa watatawan kanman, chayman hina wakin yachayku astawan sumaq kawsay rinanpaq kay suyu Salvador. Chayrayku qankuna qhawanaykichis tiyan imaynatachus kay umalliq Nayib Bukele llank'an phisqa watapi, imatachus ruwan, qankuna chayman hina qhawarinaykichis tiyan a chaypichus umalliq kay munan nenqa, tukuy ima ruwarisaq, kayta ruwasaq, kayta ruwasaq, maymanta qolqe orqhonqa chay ruwananpaq. Qankuna t'ukurinaykichis tiyan a. Imaynatachus wasiykichispi qankuna mama jina, tata jina kankichis phisqa wawayoj, i? Qankuna llank'amunkichis, qolqe apamunkichis. Kuraj wawaykichisman qonkichis ninki, sullk'a hermanosniykiman qonki qolqeta. Tía mamay noqa qosaj, paylla jap'ikapun sullk'a hermanosmantaj mana qonchu ni imata. Manataj qan qosniykichis qosunkichu kuraj hermanoyki qolqeta, mana tapunkichischu. Chayman jina uj yachakapun suwaman tukun. Kikin. Todas las obras que hemos realizado en el centro histórico son un legado para las futuras generaciones. Hemos evolucionado para satisfacer las necesidades actuales, mientras honramos y respetamos nuestro Uyarin pasado. chay Nayib Bukele, umalliq yaykusan, tukuy qhaparinku, Bukele, Bukele, qhaparinku, trompetas waqarichinku. En estos momentos, Tukuy t'aqllarisanku presenciamos el ingreso del makisninkuta señor hinata. presidente electo Nayib Bukele y primera Warminman dama yaykunqa. Gabriela de Bukele. Escuela Militar, atención. Sayari militar kunan karisan. Al hombro. Chay yaykunanpaj umalliq Nayib Bukele. Vista a la derecha. Atención, presente. ¡Ar! Chay qhawasankichis, ¿sí? Chay napaykurisan runa masisninta. Kusisqa. Noqapis kusikuni sumaq llank'asqamanta suyunpaq. Chay chhika karuwaj yanawan hina, karuwaj yanawan chaypi ruwarishanku videosta tukuy. Chay chhika munasqa runa suyun munakun paytaqa tukuy runa huch'uymanta hatunman kay tukuy kay qhalqarimushanku tukuy laya suyusmanta kusikuspa tukuy ima. Tata Dios papa, chay payta uj saminchay apachimun sumaq llank'ay ruwasqanrayku. Warminwan makisitunman hap'irisqa puririsan ñawpaqman. Hina kanan tiyan warmi qhari mana chiqninikuspa nitaq ni maqanakuspa purinan tiyan sawarakuspaqa. Mana munakunkichisña chayri t'akanakuychis ama maqanakuychischu. Chaypi qhawarisaq. Escuela Militar. Chay. Al hombro. Ar. Descansen. Ar. Escuela Militar. Descanso. Ahora presenciaremos el ingreso del pabellón nacional. Chay wiphalanwan Vista a la izquierda. suyu Salvadormanta o militares chay wiphalanwan yaykurisan chay. Sayana militar nin, parada militar nin, chay paradaqa sayana, sayana militar chay. Hina k'achitu yaykurisan. Puka ñan patapi puririsanku chay chhika. Paykunapis llank'anku suyunrayku sumaqta, manaña suwaschu kanku. Runamasinkukunan jark'arikunku, manaña suwastachu jark'arikunku. Chay sumaj pacha. Kay qhawasanchis chayqa yuyarinapaj kay pachapi yuyarinqanku tukuy. Imarayku yuyarinqanku? Ni jayk'aj, ni jayk'aj kay jallp'a pachapi qhawarejchu kanku uj suyuta. Kunan tukuy suyus qhawarinku kay suyu Salvadorta. Chay suyu Salvadorqa juch'uysitu, ma jatunchu. Chayman jina chay suyu Salvador yachachiwanchis imaynatachus paykuna waj jina llank'anku, kallpayoj thuru runa jina kasuspa umallinta, kay kasuspa sumaj llank'ayniyoj paykuna ñawpajman rinku, ñawpajmantaj thaskirisanku. Imarayku watejman paqarimunku wawa jina, noqanchispis kikin paqarimusunman. Amaña kunan noqanchis kasunachu upa runasta, manaña kasunachu oveja jina qhepan purinachu, sunsu runaspa qhepanta. Noqanchis purinanchis tiyan pichus yachayniyoj, pichus sumaj rimaynin llank'anwan khuska kanan tiyan. Kunan qhawarina. Ay, cosa pacha. Tukuy tukuy suyusman qhawarimusanku. Tukuy runas. Noqapis qhawarisani kay. Chayraykus qankuna rikhurichimusaykichis, qankuna qhawarinaykichispaj, chanta taxituykichis uqharimuychis munani nispa qomunaykichispaj. Chayman jina kay YouTube algoritmo nisqa rikuchenqa waj canalespi, waj runaspi, chayman jina astawan riqsisqas kasun. Chantapis kay runas imanchis miranan tiyan, riqsisqa tiyan kay jallp'a pachapi kanan tiyan. Chay cosa pachakarisan. Jatun wasi ima uchuychu, jatun jatun wasi. Sayana militar chay chhika runas llakisninku uqharirispa puririsanku. Qankuna kay video qhawarispa ima rijch'arisunkichis, ima t'ukurinkichis, qhelqarimuychis á. Ama qhepakuychischu, ama p'enqakuychischu. Noqa mana p'enqakunichu kay runasiminchis rimariytaqa. Noqa kusisqa rimarimuni. Imarayku mana chinkananrayku chinkanqa chayri ñawpa runamasinchis waqanqanku. Chayraykus mana noqa ch'inkanichu rimarimuykichis kay video qhawarispapis runasiminchispi rimarimuni. Chayjina k'achituta puririnku yanakapayoj. Militar, al hombro. ¡Ar! Descanse. Militar yachay Ar! nin, Escuela Militar, descanso. Niños, niñas y jóvenes de todos los rincones del país serán los encargados de interpretar con su voz y sus instrumentos la obra musical más imponente, elegante y cívica de El Salvador. A continuación, escucharemos las sagradas notas de nuestro himno nacional, entonadas por el coro Uyarina, y banda ch'insituka sinfónica kunan tiyan, juvenil. uyarina. Escuela Militar, atención. Kay suyunmanta takiyninkunan takirinqanku, uyarina. Makin kay pataman churakun. La dicha suprema, siempre noble, soy el Salvador. Fue obtener a su eterno problema, conservarle su gloria mayor. Y con fe inquebrantable el camino del progreso se afana en seguir, en seguir, por llenar su grandioso destino, conquistar le protege una férrea barrera contra el choque de ruin deslealtad. Desde el día en que su alta bandera con su sangre escribió libertad, escribió libertad, escribió libertad. Chay Escuela tukukun Militar, takiynin suyu descanso. Salvadormanta, Uyarinchis tukuy takirinku kay En estos makisitunku momentos, kay el señor presidente electo Nayib chunkuman Bukele y churanku. su esposa se trasladarán hacia el jardín del Palacio Nacional. Escuela Militar, atención. ¡Fir! A ver, uyarisun sina kay umalliq Nayib Bukeleta. Chay qhawarisanchis. Puririsan puka ñan patapi. Chay jurak'asan, jurak'asan, maymanchis ima. Chay jurak'uytawanchá chaypi rimarimunqa llaqtanpaq, suyunpaq niyman. Ma llaqtallapaq suyunqa hatun. Qankuna rimamunaykichis tiyan imatachus munankichis suyuykichispaj. Qankuna yawar aylluykichispi imatachus munankichis, chayman hina t'ukurispa imachus mana tiyan, chayman hina qankuna chhikllaychis uj sumaq umallita kay suyu Boliviapaj. Kay umalliq Nayib Bukele qhawarispa imaynatachus llank'an, chay qhawarispa chhikllaychis runata. Chay tukuy t'aqllarinku yaykusqanmanta kay umalliq Nayib Bukele warminwan, ¿sí? Escuela Militar, descanso. Acto seguido, seremos testigos de la juramentación del señor presidente electo Nayib Bukele. Escuela Militar, atención. ¡Fir! Presenten. ¡Ar! Ciudadano Nayib Armando Bukele Ortiz, electo por el pueblo salvadoreño para el cargo de presidente constitucional de la República de El Salvador para el periodo comprendido desde el 1 de junio del 2024 hasta el 1 de junio del 2029. Jura usted Phisqa watata. ser fiel al mandato del pueblo, protegiéndolo de cualesquiera obstáculo o amenaza y asegurando un mejor porvenir para los salvadoreños, así como cumplir la Constitución de la República y demás leyes que aseguren los derechos establecidos en la Carta Magna? Sí, juro. Si así lo hiciere, que la patria lo premie, y si no, que ella lo demande. Queda en posesión del cargo de presidente constitucional de la República de El Salvador. Que Dios lo bendiga. Kunan cargullikunña. Umalliq karisan kay suyu Salvadormanta kay Nayib Bukele. Tukuy qhaparinku, tukuy Bukele, Bukele nirinku, tukuy t'aqllarikunku, En estos kusisqa. momentos presenciaremos la imposición de la banda presidencial al señor presidente electo Nayib Chay Bukele. Hatun raymi ruwarisanku, Cosa pacha. Ya chay p'achaykunkuña. Kunanñapis cargo hap'iykunña, kunan pay nin sumaq llank'asaq kay suyuypaq nin, Imarayku chiqllasqa kasan kay suyunpaq. Y suyuntaq chiqllan payta. Escuela Militar, descansen. Chay tukuy. Procederemos a escuchar la juramentación del señor vicepresidente electo Félix Ulloa. Chay sullk'a umalliq. Chayqa tukuy. Escuela Militar, atención. ¡Fir! Presenten. ¡Ar! Chay sullk'a umalliq kunan cargullikunqa. Chay runas tukuy wiphalitanku lluchsanku, Qhawarina, qhawarina, imaninqachus uyarina. Bukele, Bukele, Bukele. Ciudadano Félix Ulloa Hijo, electo por el pueblo salvadoreño para el cargo de vicepresidente constitucional de la República de El Salvador para el periodo comprendido desde el 1 de junio del 2024 hasta el 1 de junio del 2029. Jura usted, bajo palabra de honor, ser fiel al mandato del pueblo, protegiéndolo de cualquier obstáculo o amenaza y asegurando un mejor porvenir para los salvadoreños, así como cumplir la Constitución de la República y demás leyes que aseguren los derechos establecidos en la Carta Magna? Sí, lo juro. Si así lo hiciere, que la patria lo premie, y si no, que ella lo demande. Queda en posesión del cargo de vicepresidente constitucional de la República de El Salvador. Felicidades y que Dios lo bendiga. Escuela Militar. Ay, ay. Descansen. Ar. Escuela Militar. Des. Eso. Chay uyarinchis. En estos momentos, el señor presidente Nayib Bukele se trasladará, acompañado de los excelentísimos jefes de Estado y de Gobierno, hacia el Salón Rojo del Palacio Nacional. Escuela Militar. Atención. Ir. Puka wasiman renqa, eh? Kunan a ver qhawarisun. Chay. Tukuy t'aqallarinku kusisqas ñapis cargoyuqña, ñapis umalliqña. Ancha kusisqa noqapis karini imaynatachus kay suyu Salvador kunan sumaq kawsayman rinqa. Ichapis tukuy suyus qhawarispa kikin ruwankuman. ¿Eh? Chay. Pero, maymanchus rishaña puka wasiman rinqa nin, eh? Chay a ver watiman wicharillasantaq. Ya, chay wichariña. Chaymantasina kunan rimaranqa suyunpaq. Uyarini, eh, chay, eh? Uaa, Bukele, Bukele nispa tukuy chaypi qhaparinku. Eh? Paytaq kusisqa napaykurishan, eh? Kusisqa warminwan. Kunan uyarisun imaninqachus chay tukuy qhawarinku kusisqa. Huch'uy, hatun, hatun tatas, hatun mamas rinku qhawariq. Eh? Escuela Militar. Des. Eso. Ahora presenciaremos el desplazamiento del pabellón hacia la entrada del Palacio Nacional. Escuela Militar. Atención. Ir. Chay ripushanku. Militar runas ripushanku. Chay tukuy kusisqa Nayib, Nayib nispa qhelqarimunku, que viva el pueblo salvadoreño nispa qhelqarimun kaypi. Qhawariychis a, eh, kay qhawariychis chaypi. Qhelqarimunku chay chhika runas sunqunkumanta wakinkuna waqarinku, wakinkuna mañakamunku hatun tata Diosninchismanta. Chay. Ay. Noqapis waqasaj hina kay kusisqa kay hina sumaj runa yaykun watejmanta kay suyu Salvadorman. Chijllasqa tukuy runaspata. El comandante en jefe del ejército, coronel Mario Figueroa Cárcamo, dará parte de situación al señor presidente de la República, Nayib Bukele. A ver, uyarina imanenqachusha. Uyarina, uyarina. Invitados especiales pueden tomar asiento. Tukuy pichus rinku chaymanqa kusisqachá karishanku. Qankuna qhawarinkichis mana kanchu umalliq Brasil suyu Brasilmanta, mana kanchu umalliq suyu Boliviamanta, mana kanchu umalliq Colombiamanta, mana kanchu umalliq Venezuelamanta, mana kanchu umalliq Cubamanta, mana kanchu umalliq Chilemanta, mana kanchu. Imarayku mana rinkuchu kay hatun raymiman, mana paykuna t'ukunkuchu kay umalliq Nayib Bukele hina, waj hina t'ukunku. Chayraykus llaqtanchisninpi chay sutisnin uqharimuni chaykunaspipis ñak'ariypi kawsashanku. Noqanchisqa manaña hina kawsanachu tiyan, noqanchisqa llank'ananchis tiyan, noqanchisqa rimarinanchis tiyan runakamalla, imaynatachus kay suyu Salvadorpi llank'anku chayta willananchis tiyan rijch'arinankupaq manaña qhipakunanchispaq, sino ñawpaqman rinapaq. Kunan, a ver, uyarina imananqankuchus. Imata ninkichis qankuna qhaparimuychis video ama ripuychichu qhawariychis chayman hina qankunapis waj waj chaskita hina chay redes sociales niykichisman apachiychis kay video chayman hina tukuy laya runasman rikukunqa. Fuerza Armada, atención, firme. Qankuna kay runas, a ver, uyarina, uyarina. Buenos días, señor presidente de la República y comandante general de la Fuerza Armada. Le doy parte que la Fuerza Armada está lista para el saludo militar, por lo que respetuosamente solicito su autorización para dar inicio al saludo militar. Está autorizado, general. Paykuna militar, paykuna ruwanqanku. Presidente, vamos a iniciar. Chantapis niyman kay suyu Salvadorpi mapaykunallachu chijllanku kay umalliqtaqa. Maypichus kay runamasinchis suyu Salvadormanta ripunku wak suyusman, ripunku Estados Unidos, España, Asia, Alemania, tukuy suyusmanta chijllamunku. Paykunapis kunan kay redes socialespi, tukuy laya redes socialespi qhelqarin kusisqas. Fuerza Armada de El Salvador, de frente. Kay qhawariychis. Qallarishan paykuna militar. Está por comenzar el saludo militar, en el cual participan cerca de 2.000 efectivos de la Fuerza Armada de El Salvador. cuyo valor y disciplina refleja el firme compromiso con la defensa y el desarrollo de nuestra patria. Participan 1.890 efectivos de la Fuerza Armada, representados en 4 estandartes: Fuerza Armada, Ejército, Fuerza Aérea y Marina Nacional. Yanapan kay umalli Nayib Bukele nisqa. Uyarina, uyarina. El saludo militar está encabezado por un bloque conformado por señores y señoritas oficiales de las 3 ramas de la Fuerza Armada. Saludan al señor presidente con sus sables y espadas. Son acompañados por oficiales pilotos aviadores de la Fuerza Aérea Salvadoreña, quienes visten con su gabacha de vuelo. Uyarichis nimusqanta kay runa masinchis kay videopi. Son seguidos por 3 bloques integrados por el personal del Batallón de Paracaidistas, Grupo de Operaciones Especiales y Comando Especial Antiterrorista del Comando de Fuerzas Especiales. Kallpayo, ¿qué? Wawitayo. Ususin, Nayib Bukele chay wich'uy ususin. Tukuy kusirikuna kay suyu Salvadorpaj imaynatachus paykuna qallarsanku sumaq kawsayta. Noqanchispi qhawarinanchis tiyan, chayman hina noqanchispis mask'arinanchis tiyan huk sumaq kawsayta suyunchispa mawkllachu tukuy. Los siguientes 3 bloques representan las armas técnicas del ejército: caballería, artillería, transmisiones e ingenieros. Chayla t'ap'isqospis phawarisanku. Yuyarina tiyan kay videota, kay pachata, kay watata, imaynatachus kay umalliq Nayib Salvador tukuy kay hallp'i runasta t'ukurichisan, chantapis tukuy runas qhawarisanku kay suyu Salvadorta, imaynatachus paykuna llank'asqankuta, imaynatachus waj kawsayman risqankuta, manaña unay hinachu paykuna kawsanku, wajcha wawas hina A kawsarqanku. continuación se desplazan 3 Kunanqa bloques que sumaq representan runas las hina unidades de kawsachisqanku. infantería del ejército, brigadas y destacamentos. Chay wawitan ususinqa hawari, makisitun uqharispa napaykurisan runa militares. Kusisqa qhawarisan warmipis kusisqa wawitanpis, ¿sí? K'achay millita. Enseguida, un bloque representativo del personal femenino de la Fuerza Armada. Kunan warmis yaykunqa, militar warmis. Ahora se desplazan dos bloques de la Fuerza Aérea Salvadoreña, representando la Primera y Segunda Brigada Aérea. Finalmente, se desplazan dos bloques de elementos de la Marina Nacional. El primero representa la flota y servicio de guardacostas. El segundo representa las unidades especiales compuestas por la Primera Brigada de Infantería de Marina y la Fuerza de Tarea Naval Tridente. Tukuy imachus kashan kay runas purisanku chaykuna, chay runamasinchis rimarimusan, uyariychis. Manoqa yachanichu, chayraykus mana nimata nimusanichu. Chantapis niyman kay jina juch'uy suyu yachachishan tukuy jatun suyusman imaynatachus ruwanankuta, sumaq kawsayman chayanankupaq, sumaq llank'ay ruwanankupaq, ama suwa kanapaq, ama llulla kanapaq, ni ama qhella kanapaq. Chayman jina paykuna thuru runasman tukuytawan kallpayuq llank'arinku, mawkhullachu tukuy juch'uyman hasta jatun. Noqanchispis llank'asunman kikinta yachachispa wawasninchista, chantapis rispa chay riqsimunapaq pichus llank'anku, imachus tiyapuwanchis, tukuy imata tapurinanchis tiyan, manaña upa hinachu purinanchis tiyan. Ñawpalla upa kaq kanchis, kunan manaña. Chayta niriyman. Hola a todos. Ay, munakuni nin, munakuykichis anchata nin, anchata munakuykichis nin. Ay, chaykunan rimarimunqachá. Buenos días a todos. Allin p'uchay kachun qankunapaq ni. Enseguida, escucharemos el mensaje a la nación por parte del señor presidente constitucional de la República, Nayib Armando Bukele Ortiz. Rimarenqa, tukuypaq. Su Majestad el Rey de España, Felipe VI. Excelentísimos señores jefes de Estado y de Gobierno y jefes de las delegaciones de países amigos. Quiero recalcar que han venido el mayor número de delegaciones que ha tenido este país en su historia. Ni hayk'aq hina rirqankuchu ni. Kunallan rinku tukuy suyusmanta ni. Y que este gobierno que inicia este día ha sido reconocido por el 100% de los países del mundo. Todos los gobiernos del mundo reconocen este gobierno, a pesar de lo que digan algunos opositores. Señor presidente de la Asamblea Legislativa, señor presidente de la Corte Suprema de Justicia, señores miembros del Ministerio Público, excelentísimos señores embajadores, invitados especiales, amigos de la prensa, familia, amigos, pero sobre todo y lo más importante, querido pueblo salvadoreño. Tukuyta napayku. Bukele, Nispa qhaparinku tukuy. Noqapis qhaparishani kaypi. Este es el momento más importante de nuestra historia reciente. Por fin vencimos el miedo y somos un país Atipanchis manchana verdaderamente manchachikuyta libre. Kunan kacharisqas kanchis nin, ¿eh? La libertad es una de las cosas que más anhelamos los seres humanos. Y nuestro país, después de mucho tiempo, Unaymanta al kay fin suyu tiene libertad. phaskarakun nin, ¿eh? Kacharisqa kun. Logramos, logramos lo inimaginable y lo hemos hecho acá, pero no con nuestra fuerza ni con nuestra inteligencia, sino únicamente con la gloria de Dios. Saminchaywan ruwayku nin, ¿eh? Y Yachaywan con la hatun sabiduría de Dios. tataqpata nin, ¿eh? Los milagros que hemos visto en este país no son pocos. Y si Dios así lo desea, vendrán muchos Yarinchis, más. ¿sí? Yarinchis. Misericordia con nosotros e impulsarnos hasta llegar hasta acá. También quiero agradecer a mi esposa Gabriela, Pachilikuni warmiyta nin, ¿eh? Hatun tata munan hina kananta, hina kachun nin, ¿eh? Chay. Chay chhika munakun warminta, wich'aririn, ¿eh? Quiero agradecer a mi esposa Gabriela. Quiero agradecer a mi esposa Gabriela, que como ustedes saben, además de ser una gran esposa y madre de nuestros más grandes tesoros, Laila y Amina, es además una gran profesional y además encuentra tiempo para ser la mejor primera dama que ha tenido nuestro país. Ah. Chayma munakun Trabajando incansablemente warmintaqa. por las mujeres, por la niñez, por las madres embarazadas, por la educación, por la salud, por la cultura. Y yo sé que la lista es más grande, pero me voy a acabar el discurso. Y encima, todavía tiene que encontrar fuerza para aguantarme a mí. Sumaqta llank'an warmiy nin, ¿eh? Tukuy imapi kunan qankuna uyarinkichis, chantapis noqata munakuwan Quiero agradecer también a mis nin, ¿eh? hermanos que Waqi han estado siempre a mi lado, obviamente desde que estaba pequeño, pero han estado siempre a mi lado en todo este camino de la política y en todo este gobierno y me han apoyado en cada momento de mi vida. Y por supuesto, quiero agradecer también a la persona que me dio la vida, a mi madre que está aquí atrás. Mamantapis pachillikun, waqaynintapis pachillikun, ¿eh? Tukuy pachillikun. Que obviamente nada hubiera sido posible sin ella. Y a mi padre, el doctor Armando Bukele Catán, quien no está aquí con nosotros, pero le hubiera encantado estar acá en este plano terrenal disfrutando y viendo todo lo que hemos hecho para cambiar el país que él tanto amó. Pero estoy seguro que Dios sabe lo mejor y que Él está desde otro lugar viendo y disfrutando este país nuevo que hemos construido y el que estamos por construir. Chay tatanmanpis pachillikun manaña Igual agradecer a familiares, amigos, manaña tatan kay pachapichu, hanaq pachapiña. Kikin pachillakullantaq paytapis, ¿sí? Pachillikullantaq. Personas que siempre nos han acompañado desde el principio y siempre han confiado en este proyecto, pero sobre todo los que han amado este proyecto de verdad. Inclusive gente que no he llegado yo a conocer en persona, pero me han contado historias de gente que luchó por este proyecto y que ya partió a la otra vida, pero que soñaban con ver El Salvador así. Y por último, pero no menos importante, a este gran pueblo salvadoreño, no solo el que está aquí en la plaza este día, sino todos los que nos ven a través de sus casas, en la diáspora, en sus celulares, en sus tablets, todo el pueblo salvadoreño que ha hecho esto posible y que ha hecho posible esta aventura que parecía un sueño y que ahora es una realidad. No solo nos han dado la confianza en tres elecciones distintas, sino desde mucho antes, cuando todo parecía un sueño. A los Mosqoypis kanman jina nin, kunan manaña, kunan sut'i nin, kunan ruwasqaña tukuy imapis nin, eh? Chayraykus mana noqallatachu pachillikusaj nin, ni warmiytapis ni mamay tukuyta tukuy llank'anku nin, chay cosa pachaqankuna ñawriychis qhelqesqata chaypi chayraykus qhelqesqa karisan, eh? Kunan uyarina. Que confiaron desde entonces y a los que se sumaron después, a los que se sumaron en el camino y a los que se sumarán después de lo que pase ahora. ¿Eh? Tukuypa chillikun pichus llank'ayarqa unaypi kunan pichus yaykunqa llank'ayman pichus llank'anqa hamuq pachapi tukuyta pachillikusan. ¿Eh? Bukele, Bukele, tukuy. ¿Eh? El 4 de febrero, ustedes reafirmaron que este es el camino que ustedes quieren para El Salvador, para que salga adelante y cambiar para siempre. Pero, a partir de ahora, 1 de junio, tenemos una enorme tarea, la de proteger como un león nuestro legado. El legado más grande que un pueblo y un gobierno trabajando de la mano le dejarán a las futuras generaciones de salvadoreños. Y para eso, si me permiten hacer una analogía de lo que ha pasado y de lo que va a pasar. Imagínense a una persona... Kunan rimamunqa imaynatachus pay llank'arqa chay llaqtanpi. Nin, kunan t'ukuni chay t'ukuyniyta nisaykichis imaynatachus karqa kay suyu nin. Kunantaq nisaykichis uj runa rin runa hampiq runaman nin. Chay runaqa unqusqa karqa, chay runaqa kay suyu Salvador. Hampiq runataq kanqa kay Nayib Bukele. Chayman hina rimamunqa imaynatachus sanuyachin chay runata, imaynatachus kay suyunta sanuyachin. Chayman hina chay t'ukuyninta nimunqa. Kunan uyariychis. Que ha vivido muchos años, toda la vida enfermo, varias enfermedades y prácticamente se ha acostumbrado a vivir con ellas. Sufría del corazón, uno de los riñones no le funcionaba, tenía hipertensión, le fallaba el hígado, un montón de enfermedades de toda la vida. A pesar de todo, seguía con vida. Mal, pero con vida. Pero de repente se empezó a sentir aún peor de lo normal. Así que decidió ir donde un doctor, que le dijo, no se preocupe, no es tan grave, sigamos así. Luego se puso peor, fue con un segundo doctor, un tercer doctor, y le dijeron lo mismo que el primero. Fue donde un cuarto médico y este le dijo, sí, la verdad sí estás enfermo de algo grave y crítico y nuevo. Kay uyarisankichis, ¿sí? Payqa nin, unqusqa runaqa suyu, hampiq runaqa umalliqkuna. Imaynatachus ñawpa kay suyun unqusqa karqa, chay umalliqkuna nirqanku, noqa kayta ruwasaq, kay tukuy ima ruwasaq chaywan hampikunqa nin, ¿eh? Ni hayk'aq hampikurqanchu, astawan unqusqa karqa, chayta nimusan. Kunan hamun uj ima nin, tawa hampiq runa nin, hamun. Chaytaj nin, Arí, sumaj ancha onqosqa kashanki, kunan sanoyachisqayki cancerniykimanta. Chay cancerqa suwa runas, llulla runas, qhella runas, narcotraficantes runas, tukuy ima. Chay, chayta uyariychis, chayman jina imaynatachus sanoyachin suyunta nimonqa. Kunan uyarina. Pero este tratamiento te va a curar. El tratamiento no funcionó. Y así, los primeros doctores, unos no le dieron importancia y otros le dieron tratamientos que solo lo agravaron. El problema se había terminado convirtiendo en un cáncer y todo apuntaba a que era un cáncer terminal. Esta persona desesperada va donde un quinto, un sexto y un séptimo doctor. Unos le mintieron, otros fueron negligentes, otros lo engañaron, otros lo estafaron. Y ninguno fue capaz siquiera de reducir el dolor. Es más, los últimos doctores le dieron un tratamiento que casi los mata. Incluso más rápido que la misma enfermedad. El cáncer parecía no tener cura y cada día estaba peor y peor. Finalmente, cansado, pero todavía con un poquito de esperanza, fue con un octavo doctor. Y este último le dijo que sí había cura. Le dijo desde el primer día que tal vez iba a tener que tomar medicina amarga, pero que lo iba a curar de ese cáncer. El doctor le dio el tratamiento y el paciente hizo y siguió las instrucciones al pie de la letra, hasta que el cáncer desapareció. El cáncer había desaparecido prácticamente por completo. El paciente estaba curado. Esta persona decidió confiar en el doctor, sin quejarse, apoyándolo, siguiendo la receta al pie de la letra. Y todo, gracias a Dios y al tratamiento, comenzó a mejorar hasta que se curó del cáncer que todos le habían dicho que era terminal. Poco a poco empezó a retomar su vida y a disfrutar todo lo que el cáncer le había quitado. Ya podía salir con su familia, con sus amigos, ya podía ver a sus hijos crecer sanos, ir a lugares que no podía ir antes. Sentía que le estaba ganando la batalla al cáncer, que le había ganado la batalla al cáncer y que quería vivir bien. Chay uyarisankichis imaynatachus kay suyunta sanuyachin. Chayman nin, kunanqa kay suyuyqa rinña wawasninwan ñankunas puriqkuna mikhumuq tukuy ima ruway atinña nin. Imarayku chay unquy cáncer nisqaqa chayta qhechuykuña. Imawanchus qhechunku tukuy nisqayta ruwan chaywan hampiyku chay cancerta nin. Kikillantataq noqa munayman suyunchispi qhechunata chay cáncer. Chay runaqa suyu, chay cura hampina runastaq kasan umalliqkuna. Chay unquytaq kasan suwas tukuy imaña niykichisña chayta. Kunan pay sanuyachin, chaymanqa kunan kusisqas kaq kanku. Chayman hinata wakin runas ninku, ma sanuyachisunkiña cancermanta imata chaylla sanuyachisunki, ma astawan unquykuna sanuyachisunkichu nispa. Uyariychis, chayman hina t'ukuriychis imaraykuchus hina kay umalliq rimarin suyunpaq. Kay hina rimarispaqa runa uyarin, ajina kasqa nispa. Chayman hina t'ukurin, chayman hina astawan yachay mask'anku, kunan uyarina. Quería quitarse todos los otros males que tenía de todo el tiempo. Así que decidió ir de nuevo al doctor. Pero en vez de ir al doctor que lo curó, fue al quinto doctor, al que casi lo mata. Y el quinto doctor lo ve y le dice, mire, yo no tengo tratamiento para su enfermedad, pero sí le puedo hablar mal del médico que lo curó. Y le empezó a hablar del médico mal, del médico que lo curó. Y bueno, le dijo que era un mal médico y que era malo porque solo le había curado del cáncer y que no le había curado de todas las enfermedades que siempre había tenido. Seguía mal del corazón, seguía mal de los riñones, seguía mal del hígado, de la hipertensión. Entonces, la persona enojada decide ir a reclamarle al médico que lo curó del cáncer. El doctor que lo curó le contesta, yo te curé del cáncer y te puedo curar de los demás problemas, pero no puedo curarte de todo al mismo tiempo. Tener las defensas bajas y primero hay que subirlas antes de poder intervenir el corazón. El tratamiento que te dé te puede curar de la enfermedad, pero primero debíamos de curar el cáncer. Cuando tus defensas estén lo suficientemente altas, te daré el tratamiento para la otra enfermedad que tienes, que es lo segundo más que más te importa a ti, el corazón, que es una enfermedad de toda la vida, pero estamos listos para curarla también. ¿Ustedes a quién le harían caso? ¿Al doctor que los curó del cáncer o a los doctores que casi los matan y los estafaron? Chay hampik runa sanuyachin sonqota o hampik runa sanuyachin cancerta o hampik runa mas sumaqtachus rimarin chay hampik runa pichus cancerta hampirqa chaypaq. Qankuna imacha chiqllarinkichisman kuna a ver uyarina. Chay uyarinchis. La sociedad salvadoreña es como una persona enferma aún. Ha tenido múltiples enfermedades desde que nació, desde hace mucho tiempo, desde el nacimiento de nuestro país. Problemas en economía, en salud, en educación, en infraestructura, en empleo, en vivienda y en una larga lista. Onqosqa kashan suyunchispi kay Boliviapi, ma suyunchikllapichu, tukuy suyuspi kay Sudamérica nisqapi, kunan uyarina. Pero hace más de 30 años apareció una enfermedad más grave y más urgente, el cáncer de las pandillas, que se volvió en ese momento lo más urgente de resolver. Y todos recordamos eso. Chay runastan sutichamushan chaytaqa kunan hisk'achimun hisk'ana wasipi. Chay hina rimarimun uyarinanpaq suyu. Ningún gobierno pudo combatirlo. Es más, la medicina que los gobiernos dieron solo empeoró la enfermedad, la hizo más grave y más dolorosa. Hace 5 años, aquí en esta misma plaza, les pedí que confiaran y que defendieran nuestras decisiones que íbamos a tomar, aunque algunas sonaran a medicina amarga. También les dije que a veces habría que tomar de esa medicina. Y así como el doctor le dio la cura del cáncer al paciente, pero para curarse debía seguir la receta al pie de la letra, poniendo de su parte, así también este pueblo salvadoreño tomó la decisión de seguir al pie de la letra la receta y juntos nos libramos del cáncer de las pandillas. Juntos nos libramos de la inseguridad. Ñawpa phisqa watapi mañarqaykichis kasunawaykichista kay cancerta hampinapaq. Qankuna kasuwankichis chayman hina hampinchisña nin, hampinchisña kay cancerta. Kunan hampinanchis tiyan astawan tukuy imata nin. Chayraykus kunan chiqllanku watiqmanta kay Nayib Bukele umalliq kananpaq kay suyu Salvadormanta. Kunan uyarina. Incluso cuando algunos decían que ese no era el camino, que esa no era la solución. Y es cierto en algo, la medicina solo es una parte de la solución. La otra parte es la guía de Dios. Y la tercera parte es que el paciente Debe seguir las indicaciones, no debe titubear, no debe escuchar a quienes le dicen que no es la medicina correcta, que ellos tienen la medicina correcta y lo único que quieren es volverlos a enfermar para poderlos volver a estafar. Aquí vinieron expertos internacionales, ustedes recuerdan, organismos, etcétera, a decirnos que así no se solucionaba el tema de las pandillas. Recibimos condenas de todas partes. Decían que era un problema que había que atacarse de otra manera y que por suerte lo podríamos arreglar en 50 años. Eso decían. Ahí están los videos de ellos diciéndolo. Pero ustedes valientemente decidieron no escucharlos y defender incondicionalmente las decisiones que se estaban tomando. Con la ayuda de Dios, el esfuerzo del pueblo salvadoreño y el trabajo del gobierno, logramos los mejores resultados que ni nosotros mismos hubiéramos soñado. El 1 de mayo del 2021 quitamos al fiscal general anterior y quitamos a los magistrados de la Sala de lo Constitucional anteriores. Y en menos de un año, el 1 de mayo del 2022, ya éramos el país más seguro de toda la región. Nin kay saminchaywan, kay imaynatachus Tata Dios yanapawanchis chaywan, llank'asqanchiswan, chantapis tukuy ima ruwasqanchiswan kay suyu Salvadorta jatarichinchis. Kunan waj runastapis wich'unkuña, chay gobiernomanta. Chayman hina hasta kunan thuru runas kanchis jark'arikunchis tukuyta nin. Uyariychis sumaqta chayman hina qankuna qillqarimuychis kunan uyarinallapuni. Tukuypis t'aqllarikunku rimamusqanta. Un año después, el 1 de mayo del 2023, ya éramos el país más seguro de toda Latinoamérica. Y un año después de eso, 1 de mayo de 2024, ya somos el país más seguro de todo el hemisferio occidental. Oh. Chaymaku saqa. Ichapis suyunchis hina kanman. En tan solo un mes ya se empezó a sentir el alivio en aquel tiempo. Y lo hicimos porque teníamos el apoyo incondicional de todos los salvadoreños. Si no, no hubiera sido posible. El plan control territorial, la guerra contra las pandillas, el régimen de excepción funcionaron porque tenían el apoyo y la confianza plena del pueblo salvadoreño. Si no, no hubiera funcionado. No solo confiaron en darnos el voto en las elecciones y ya. Hicieron algo mucho más importante que eso. Defendieron a capa y espada cada una de las decisiones que se tomaron. Y producto de eso, y gracias a Dios, nos comenzamos a sentir tan bien que ahora queremos curarnos de todas las demás enfermedades. Yo, chay uyarinkichis, tukuy imaman hampikuy munayku nin, Una llaqta más kikinta hampiy munankichis suyunchista manachu. Algunos pocos han decidido escuchar a los doctores anteriores, los incompetentes estafadores, que se lucraron de su enfermedad cuando la tenían, la grave, el cáncer, las pandillas, que no solo no les dieron ninguna cura, sino que estuvieron a punto de matarlos. Hasta trajeron médicos extranjeros, supuestos expertos, intelectuales, eminencias, que decían conocer la solución al problema, pero no solucionaron nada. En serio, vamos a escucharlos de nuevo a ellos. Watejmanta uyarisunchu chay runas pichus hamunku wak suyusmanta. Qankuna uyarinkichischu nin. Paykuna nin, mana nin, mana uyarisaykuchu nin. Chay hina cosa pacha. Tukuy suyun rikch'arin kay suyu Salvadorpi. La razón por la que ahora estamos vivos y podemos caminar sin miedo por nuestras calles es porque no los escuchamos a ninguno solo de sus argumentos. La sociedad salvadoreña sigue enferma, sigue enferma, pero ya no tiene cáncer. Sigue enferma de las demás cosas que siempre ha tenido. Chantapis niyman ni mayqen umalliq kay suyu Boliviapi hina rimarinchu suyunman. Ni mayqen. Kay umalliq Nayib Bukeleqa sunqunmantapacha rimarin tukuy suyunpaq. Chayrayku suyun uyarin, chayrayku suyun ari sumaqta ruwan kay runamasinchis qhatirinanchis tiyan payta, yanapananchis tiyan payta. Chayraykus hina wiñan, chayraykus wajinaman tukunku, chayraykus sumaq kawsayman risanku. Noqanchisrí uyarinchis suwa runasllata, imaynatachus ñawpa runas kay suyu Salvadorpi uyariq kanku chay suwa runasta. Chayraykus ni hayk'aq hatarikuqchu kanku. Noqanchis kikillantataq ruwasanchis, suwa runas qhatisanchis, noqanchis qhatinanchis tiyan pichus sumaq llank'ay, pichus hampiy munan chay unquqmanta, cáncer nisqamanta, chayta qhatirinanchis tiyan. Y kunan uyarina. Y ahora que ya arreglamos lo más urgente, que era la seguridad, vamos a enfocarnos de lleno en los problemas importantes, empezando por la economía. Nin, suwasta hisk'anchisña, tukuy ima hisk'anchisña nin. Kunan qolqeta kunan mask'asun nin. Chaypi kunan llank'asun nin, chay cosa pacha. Bukele, Bukele, noqapis Bukele, Bukele. Y quizá en este nuevo tratamiento para sanar la economía, quizá también haya que tomar medicina amarga. Pero así como el enfermo que se curó del cáncer y ahora quiere curarse del corazón, el país ya se curó de las pandillas y ahora quiere curarse de la mala economía. El Salvador necesita tres cosas. Imaynatachus hampikurqanchis chay suwa runasmanta, chay pandillasmanta, chay t'uqpa runasmanta nin, t'uqpa runas, chaymanta, suwasmanta, llullasmanta kunan hampikunanchis tiyan sunqunchismanta nin. Chay sunquqa kasan chay suwa runas yuraq kunkayuq, pichus qolqeta gobiernoman suwanku chaykuna. Chanta imaynatachus mirachiy munanku qolqeta, chay kunan llank'anqa kay umalliq suyu Salvadormanta. Chayraykus niykichis suyunchispiqa tukuy ima ruwasayku, ma atikunchu, ma atikunchu. Iskay kinsa ruwaykunaslla atikun, ma astawan atikunchu. Kunan uyariychis. Cosas para curarse de la economía, para arreglar la economía. Uno, la guía de Dios. Dos, el trabajo incansable del gobierno. Pero y tres, que el pueblo vuelva a defender a capa y espada cada una de las decisiones que se tomen. Sumaq qolqe ruwanapaqqa kasunanchis tiyan Tata Diosta. Chantaqa llank'ana tiyan hasta sayk'unakama. Chantaqa qankuna kasunawaykichis tiyan, imatachus ruwani chayta kasunawaykichis tiyan, yanapanawaykichis tiyan. Chayman hina recién qolqeta mirachisunchis nin. Kusisqa noqapis kani. Kunan yachasani imaynatachus pay llank'anqa suyunpi noqapis kaypi t'ukurisani. El 4 de febrero. Pero no es suficiente con votar. Es importante defender cada una de las decisiones que se tomen sin titubeos, así como lo hicimos con la inseguridad. Exactamente como hicimos este país seguro, vamos a hacer este país próspero. Pero para eso necesitamos que cada quien defienda cada una de las decisiones que se tomen. En 5 años, los 5 años que acaban de pasar, nuestro gobierno siempre optó por el camino angosto que dice la Biblia. Nunca tomamos el ancho, la salida fácil. Los retos, por ende, fueron más grandes que cualquiera de nosotros hubiera imaginado. Pero la misericordia de Dios también fue mayor para nosotros. Y poco a poco empezamos a crear algo mucho más significativo, un espejo donde toda Latinoamérica se ve ahora. Nuestra generación detuvo la inercia de la historia. Vencimos casi un siglo, casi medio siglo de violencia sistemática, avalada por poderes extranjeros e impulsada por la maldad y la incompetencia de gobiernos de turno. Así que hoy me dirijo al pueblo, a este pueblo salvadoreño, que no es el mismo país al que le hablé hace 5 años, sino que gracias a Dios, este nuevo país, para recordarles lo que dice la Biblia. Este es un país laico, el que no cree en la Biblia puede no creer en la Biblia, el que no cree en Dios puede no creer en Dios, pero yo sí creo en Dios. Dice la Biblia. Por sus frutos los conoceréis. Valoren ustedes mismos quiénes fueron los que prometieron y no hicieron nada, y quiénes sí logramos transformar este país, sí logramos dar frutos buenos. Yuyariychis nin, pitaj nerqanku tukuy ima ruwasqayku nitaj nima ruwankuchu nin. Yuyariychis, tukuy suyuspi karqanku hina runas, suyunchispipis kikillantaj tiyan, kay suyu Boliviapi qankuna yachankichis. Yuyariychis, chanta wakinkuna ruwarqanku, wakinkuna ruwaspataj astawan qolqe urqhorqanku suyunchismanta. Kunankama ma qolqeyuq suyunchis. Así como aquel enfermo confió en el doctor que curó el cáncer terminal y que además tiene el tratamiento para curar las demás enfermedades, la oposición, que es numéricamente insignificante pero rabiosa, sigue defendiendo una institucionalidad, una democracia, como le llaman ellos, que solo nos dejó hijos, madres, abuelos, amigos y hermanos asesinados impunemente. Nosotros, por el contrario, decidimos hacer nuestra propia receta. Se necesita coraje, se necesita arriesgarse en todos los niveles. No estoy aquí para hacer lo que algunos creen que debemos hacer. Estoy aquí para hacer lo que mejor sea para nuestro país. Kaypi kashani ruwanaypaj tukuy ima ruwaykunasta suyunchispaj nin. Tukuy sumaq ruwaykunasta nin. Uyariychis. Chay tukuy kusisqas uyarisanku. No perdamos, nunca perdamos la perspectiva. Aquí no estamos solamente cambiando un país, estamos cambiando un completo paradigma. Ya les cumplimos con creces lo que nadie ni nosotros nos hubiéramos imaginado. Ya quisieran otros pueblos tener lo que nosotros tenemos ahora. Tukuy suyus munanku imaynatachus noqanchis llank'asqanchista, imachus tiyapuwanchis chayta, tukuy suyus munanku chayta nin. Sut'illan nimusan. Imarayku tukuy runas pichus riqsinku kay umalliq Nayib Bukele, pichus riqsinku kay suyu Salvadorta, munanku kikinta suyunkupaj. También es urgente que cambiemos algo más. Nosotros como pueblo debemos cambiar algo más. La idea de que solo nos merecemos lo malo y lo feo, de quejarnos cuando las cosas están cambiando para bien. Cuando las cosas mejoran. Ahí es, esa es la mentalidad del fracaso y debemos de combatirla nosotros mismos. Para el pueblo debe ser lo mejor. Lo público debe ser mejor que lo privado. No hagan caso a voces. Chay uyarishankichis qankunapis imatachus munan. No hagan caso a voces que tratan de envenenar la mente de la gente cuando construimos algo bueno para el pueblo. Algo que es el pueblo el que lo utiliza. He escuchado a personas que dicen, sí, la seguridad está bien, pero, espérense, en 2 años le dimos vuelta a una situación que llevaba medio siglo de violencia, entre 30 años de pandillas más la guerra civil, con más de 70.000 terroristas que controlaban las comunidades, los cantones, los caseríos, las colonias, las calles, este mismo centro histórico. Eran un gobierno paralelo y dejaron más muertos que todo el conflicto armado oficial. La paz fue más sangrienta que la guerra. Y lo hicimos con nuestra propia receta, con nuestros propios policías, con nuestros propios soldados, con la colaboración de nuestra propia gente y con la ayuda de Dios. Tukuy llank'anku, ma ujllachu. Hoy, algo que parecía imposible y que ahora lo damos por sentado, El Salvador es el país más seguro de todo el hemisferio occidental, con una reducción del 97% en los homicidios. Ya no hay temor acá de estar acá en el centro, pero no a esta hora de día, no, a las 2 de la mañana, incluso tomándose fotos o grabando videos con los celulares. El salvadoreño sabe que eso no se podía hacer aquí, ni en la mayoría de lugares. Qankuna uyarishankichis tukuy nimusqanta kay umalliq Nayib Bukele. Chay llaqtanta wajinaman tukuchin, kunan sumaq suyu. Qhapaq ñanman risan, noqanchispi purisunman qhapaq ñanpi. Imachus mana tiyan suyunchispi, huk sumaq runa yachayniyuq, huk sumaq runa mana qhella kananpaqqa yachachinan tiyan suyunta, llank'ayta, t'ukuyta, mask'ayta yachayta. Chantapis llank'anan tiyan ma payllachus, sino tukuy imaynatachus nimusan kaypi. Chayta qankuna uyariychis chayman hina rikch'ariychis. Kay karuwaqyanaypis chaypi. Sin ningún problema. Pueden sacar sus teléfonos y grabar sus ataques a las 2 de la mañana criticando las obras del gobierno, lo cual está bien que lo hagan, es su libertad, es un país libre y democrático, pero tal vez no se dan cuenta lo que ellos mismos han ganado y que no tenían antes. ¿Cuánto pagaríamos, cuánto pagaría alguien por vivir? ¿Cuánto pagaríamos porque no nos mataran a un familiar, a un ser querido, a un hijo? ¿Cuánto pagaríamos por eso? Los que han perdido familiares, ¿cuánto pagarían por recuperarlo? Sin el éxito de esta guerra contra las pandillas, muchos de los que están acá y muchos de los que nos ven en televisión y en redes sociales estarían muertos. Fueron decenas de miles de salvadoreños que murieron en cada gobierno. Hoy son decenas de miles de salvadoreños salvados por el trabajo de este gobierno. Sut'illanta rimamusan. Sut'illanta. Tukuy kay suyu Salvadorpi yachan chaytaqa. Decenas de miles de salvadoreños que nunca sabrán, nunca lo sabrán, que de nosotros no haber enfrentado a las pandillas hubieran sido asesinados. ¿Quién sabe si hubiera sido uno de esos decenas de miles de muertos? ¿Quién sabe? Y quién sabe si pudo haber sido un familiar, un amigo, una persona querida por nosotros. ¿Quién lo sabe? Seguro muchos de esta plaza, seguro muchos de los que nos ven en televisión, al día de hoy estarían muertos. Y de seguro muchos opositores que están en contra del régimen de excepción estarían muertos de no ser por él. Y logramos todo eso sin subir un centavo de impuestos. De hecho, ustedes recuerdan que los gobiernos anteriores tenían un impuesto a la seguridad, el SESC. Bueno, lo quitamos. No solo no pusimos un impuesto a la seguridad, sino que quitamos un impuesto a la seguridad. Y aún así, los gobiernos anteriores, con todo el impuesto a la seguridad, permitieron que las pandillas incrementaran y asesinaran impunemente a nuestra gente. No perdamos la perspectiva. Lo que ha ocurrido en El Salvador no son 5 ni 10, son más de 20 milagros juntos. Y todo es por la gloria de Dios, por el trabajo del gobierno y por el apoyo incansable del pueblo salvadoreño. Chay uyarinchis sumaj rimarimun. Esta es la receta que ustedes eligieron, la receta que está dando resultados, tantos resultados que el mundo entero ha puesto sus ojos aquí. ¿Cuándo el mundo entero había puesto sus ojos en El Salvador? Por algo bueno. Ni jayk'aj. Así de grandes han sido los resultados. Y con todo eso, no vale dudar que podemos hacer lo mismo otra vez, pero hoy con la economía. Hablan de burocracia. La oposición habla de burocracia. ¿Cuál burocracia? La burocracia que les impedía capturar pandilleros, aún sabiendo dónde vivían, a dónde estaban. Hablan de transparencia. ¿De qué transparencia hablan? Salgan de sus casas en la noche sabiendo que nada les pasará. Esa es la verdadera transparencia. Esa es la transparencia que ofrece este gobierno y la que seguiremos dando. El Salvador cambió para siempre. Nuestro gobierno ya dio frutos, como el árbol que dio buenos frutos, ya dio frutos en abundancia. El camino pronto será irreversible, primero Dios. Ya superamos lo más difícil, lo más urgente. Ahora faltan todas las demás enfermedades, nadie lo niega. Pero debemos seguir escuchando al doctor que ya nos curó de lo más urgente, de lo más grave, de lo que nos estaba matando. Y debemos de seguir la receta siempre, como hicimos la vez pasada, al pie de la letra. De ahora en adelante, aprovechemos cada 1 de junio para honrar la vida de los que perecieron antes de que tuviéramos la medicina. Kay hinata uyarinchis, Tukuy rimamusqanta chay umalliq Nayib Bukele. Tukuy ruwasqanta, tukuy imatachus ruwanqa chay nimusan, willamusan suyunman. Suyunchispi ma hinatachu willamunku, paykunalla pakaypi tukuy imatapis ruwanku. Kay umalliq Nayib Bukeleqa ma hinachu, yachachimusan imaynachus ruwana tiyan suyuta ñawpaqman apanapaq, Kunan uyarinallapuni imapichus tukukunqa. Y hagamos nuevamente un juramento para defender cada una de las decisiones que tomaremos en los próximos 5 años. Kay phisqa wata hamuq pachapi tukuy imatachus ruwasun chayta nimusani nini. Para que sepamos confiar nuestra voluntad a Dios y le pidamos sabiduría para hacer bien las cosas. Así que les pido a todos que levanten su mano. Chay tukuy kunan nenqa imatachus ruway munanqanku chayta. Juramos defender incondicionalmente nuestro proyecto de nación. Noqapis jurasaj. Siguiendo al pie de la letra cada uno de los pasos. Sin quejarnos. Sin quejarnos. Pidiendo la Mañaspa sabiduría de Dios yachayta jatun tataman. Para que nuestro país sea bendecido de nuevo con otro milagro. Saminchasqa kananpaj suyunchis. Y juramos nunca escuchar a los Mani enemigos del jayk'aj pueblo. uyarisunchu millay runasta, sajra runasta. Que Dios los bendiga y que Dios bendiga al Salvador. Saminchachun Muchas gracias. tukuyta Tata Diosninchis suyu Salvadortawan, ¿eh? Bukele, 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 ¿eh? Tukuy t'ajllarikunku. En estos momentos elevaremos una plegaria dirigida por el excelentísimo y reverendísimo Monseñor José Luis Escobar Alas, arzobispo de San Salvador. A ver. Amado pueblo salvadoreño, hermanos todos, porque todos somos hijos de Dios, les invito a elevar una oración a Dios con ocasión de la toma de posesión del señor presidente de la República y de su gabinete de gobierno. Somos conscientes de que nuestro Padre Dios camina siempre con nosotros en nuestra historia. Por eso hoy lo invocamos. Oh Dios, bendícenos a todos los aquí presentes. Saminchay tukuyman, ¿eh? Te pedimos bendigas esta nación que en ti cree. Saminchay ni mañakuyki Que te ama, saminchanaykita que en ti kay espera. suyuta ni. Te pedimos, Señor, nos concedas vivir en una sociedad Mañayki reconciliada kawsanaykuta tukuy en la wawqi hina. que para sus gobernantes lo primordial sea la protección de la Umalliqpaq kachun familia yawar y la ayllu vida en todas sus jark'arikunanpaq. formas, la protección de los grupos más Jark'arikunanpaq vulnerables tukuyta de wawasta nuestro país, hatun como tatasta son nuestros campesinos, los obreros tukuy pichus y llank'an los kay pueblos suyupaq indígenas, tukuy llaqtasta la promoción del bien común, el ejercicio de la justicia, la lucha contra la impunidad y la corrupción, el cese de la violencia en todas sus formas y la protección de la cultura y el medio ambiente. Una sociedad en la que para sus gobernantes sea un deber sagrado la defensa del derecho de la vida, al trabajo, a la salud y la educación, la defensa al derecho a la alimentación y al agua, al salario justo y a una pensión digna. Concede, Señor, a este pueblo la paz que siempre ha soñado, una paz en la que los niños puedan crecer libres de toda amenaza, crecer en mente, cuerpo y espíritu, sin influencias perniciosas que corrompan su ser, donde los jóvenes puedan disfrutar de los dones de tu creación sin exponerse a peligros y vicios que carcoman el cuerpo y el alma. Un país donde niños y jóvenes se conviertan en hombres y mujeres capaces de tomar la historia de este país en sus manos, con la responsabilidad de responder a las generaciones anteriores por el legado recibido, a las futuras generaciones por el país que deben entregar y a las contemporáneas por el compromiso que tendrán de hacer de este país un lugar digno de habitar, un país donde los ancianos puedan llegar al ocaso de su vida satisfechos y orgullosos de la herencia que dejan a las nuevas generaciones, en el que hombres y mujeres puedan realizar en la dignidad y libertad propias de los hijos e hijas de Dios sus vidas. En fin, un país donde el pueblo salvadoreño pueda ejercer la libertad de su fe en Dios y poner en práctica los verdaderos e inalterables valores morales. Una sociedad en la que para sus gobernantes la economía del capital ceda ante una economía más humana que coloque en el centro a la persona, permitiéndole alcanzar un equilibrio, un equitativo desarrollo, no solo cuantitativo, sino también cualitativo. Una economía que libere, que dignifique y que, estando al servicio del ser humano, potencie en él al máximo todo aquello que lo lleve a ser y a hacer. En fin, que se promueva una economía de la vida, para la vida y por la vida, vida humana y vida del medio ambiente. Te pedimos, Señor, que nuestros mártires, Monseñor Romero y sus compañeros, sean siempre un modelo de seguimiento del camino del bien, trazado por el divino Salvador del mundo, patrono de este pueblo, que dichosamente lleva su nombre. Al inicio de este mandato presidencial del señor Nayib Bukele, te suplicamos, Dios Todopoderoso, le ilumines con tu Santo Espíritu, para que tome siempre las mejores decisiones en beneficio del pueblo. Ilumina también a su gabinete de gobierno y a todos los funcionarios del Estado, para que con sabiduría, prudencia y sensatez puedan dirigir el destino de esta nación, legislando y distribuyendo justicia sin acepción de personas. Oh Dios, también te pedimos que todas las fuerzas vivas de este país, como pueblo, trabajemos en unidad para que cada persona, como decía Monseñor Romero, sea responsable de su propio destino y todos juntos seamos responsables de la realidad de la patria. Por ello te aclamamos, oh Dios de misericordia, con las mismas palabras con las que tu divino Hijo nos mandó orar. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en la tentación. Líbranos del mal. Amén. Chay hinata mañakunku kay hina hatun mañakuypi. Kay hinata mañakunku kay hatun mañakuypi kay suyu Salvadorpaj. Chayman hina kay umalliq Nayib Bukele nisqa yaykunqa gobiernoman llank'aq tukuy kay suyu Salvadorpaj. Kunan uyarina imapichus tukukunqa. Asimismo, el doctor pastor Dante Gebel dirigirá una oración al Creador. Kaypi tukuchisun imarayku ancha hatunña video qankuna qhawarimunankichis chay kay videota noqa saqesaj q'aytuta hina kay canalninmanta kay umalliq Nayib Bukele nisqamanta qankuna rinaykichispaj qhawarimunaykichispaj chay video chantapis kay videota apachiychis tukuy laya redes socialesniykichisman chayman hina riqsinqanku. Amataq qonqaychischu makisituykichis oqhariyta munani nispa chayman hina kay YouTube algoritmo nisqa tukuy laya suyusman apachiwasun chayman hina astawan wiñarisun. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waj videopi tinkusun. Aylli, aylli suyu Salvadorpaj, y allin pachi.